Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Adan Haris Setiawan. Hari ini saya akan melakukan perjalanan ke Jawa Timur, ke Surabaya. Dan saat ini juga saya ingin menambah oli saya dengan aditif oil, ya, oil aditif Eco Racing Nanotech. Jadi setelah kita isi oli mesinnya, ya, kita campur dengan Eco Racing Nanotech, dan saat ini saya sedang perjalanan menuju Surabaya sekaligus merasakan, ya, setelah oli mesinnya dicampur dengan Eco Racing Nanotech, memang mobil ini tarikannya yang sudah enteng terasa jauh lebih enteng. Kemudian suara mesinnya yang memang sudah halus terasa lebih halus lagi. Memang luar biasa Eco Racing Nanotech. Jadi nggak usah ragu, pakai Eco Racing Nanotech, tarikan jadi lebih enteng, suara mesin lebih halus, dan yang pasti penggantian olinya bisa menjadi lebih panjang, bisa 5 kali lipat. Sinergi, go berkah, no riba.